России Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола хамис къо, 28-абилеб март, гӀинтӀа мецӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикалъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовас ва ралел бакӀазул министр Александр Нестеровас сакъатал лъимал ругел лъабго хъизамалъухъе кьуна рукъзал росизе ялъуни разе субсидиял щвезе свидетельство. 3,5 миллионалъул свидетельство щвана Жамбулаевазул, Мудуновазул ва Ярахмедовазул хъизамазе. Исана гьединал свидетельствоби кьезе республикалъул бюджеталдаса бихьизабун буго 300 миллион гъурущ, ракӀалда буго 80 рехсараб свидетельство кьезе. ДГТУ-ялда тӀобитӀана хинлъи чӀезабиялъул, лъим бачиналъул, тарифал чӀезариялъул хӀакъалъулъ бицараб данделъи. Гьениб гӀахьаллъана Дагъистан Республикалъул хӀукуматалъул батӀи-батӀиял гӀуцӀабазул нухмалъулел, жамгӀиял хӀаракатчагӀи, блогерал ва гьел суалаз рахӀат хвезабурал. ХӀукуматалъул рахъалдасан гьенир рукӀана Дагъистан Республикалъул энергетикалъул ва тарифазул министр Марат Шихшалиев, Дагъистан Республикалъул бакӀал раялъул, архитектураялъул ва ЖКХ-ялъул министрасул ишал тӀуралев Александр Нестеров. МахӀачхъалаялъул Камаева ва Караева къватӀазда кколел гӀемер тӀалаял минабахъ МЧС-алъул хӀалтӀухъабаз тӀобитӀана ЦӀаккиялда данде профилактикалъулал рейдал. Гьез хал гьабуна квартиразул, гӀадамазда бицана газалъул ва токалъул алаталгун хӀалтӀизе кколел къагӀидабазул. МахӀачхъалаялъул централиял къватӀазда хварал бутӀаби къачӀалел руго нухлулаз. Гьедин араб къоялъ ункъго бригада хӀалтӀулеб букӀана Шамила къватӀалда. Гьел хӀалтӀаби рагӀалалде рахъун хадуб ремонталъулал хӀалтӀаби тӀуритӀизе руго азбарахъги. Дагъистаналда 30-абилеб марталъ тӀобитӀизе буго «Сдаём вместе. День сдачи ЕГЭ родителями» абураб акция. СагӀат 11-ялда республикалъул 98 лъай-кьеялъул идаралда эбел-инсуе рес букӀине буго историялъул экзамен кьезе хӀалбихьизе. ТӀолго дуниялалъул туберкулезалда данде къеркьеялъул къоялда хурхун кӀалъалев вуго фтизиатр МухӀаммад МухӀаммадов. Дагъистаналда туберкулез дагьлъун бугин абидал цоцал божуларого рукӀун руго. Совет хӀукумат биххун хадусала туберкулезалъ унтулел гӀадамал жиб-жиб соналъ тӀаде цӀикӀкӀунел рукӀана. Байбихьуда 100 000 чиясда гьоркьоса 58 чи туберкулезалъ унтулел рукӀун ратани, 10 соналда жаниб гьезул къадар бахана 94-ялде. ЛъагӀалда жаниб туберкулезалъ тӀоцере унтарал гӀадамазул къадар 2000 чиясдасаги цӀикӀкӀана. Гьеб мехалъ цӀакъ хӀинкъи букӀана туберкулезалъ гӀадамал унти цӀикӀкӀин гьукъизе кӀвезехъинго гьечӀилан абун. Гьел соназ гӀуцӀана туберкулезалде данде къеркьей гьабиялъул программа, байбихьана гьеб гӀумруялде бахъинабизе, гӀарац биччана финансирование гьеб программаялъе. Гьелдаса хадуб араб 10-15 соналъ дагь-дагьккун туберкулезалъ гӀадамал унти гӀодобе ккана. 100 000 чиясда гьоркьор рикӀкӀани, гьеб кколаха 32 унтарав чи ватанин абун. Туберкулезалъ унтун холел гӀадамазул къадар, абизе бегьула, гьаб ахирисеб 15 соналда жаниб ункъго нухалъ дагьлъанин абун. 15 соналъ цебе лъагӀалда жаниб 428 чи туберкулезалъ хваравги заман букӀана. Цинги гьедин туберкулезалъ тӀоцере унтулел гӀадамазулги гьеб унтуца хваразулги къадар гьаб ахирисеб 10-15 соналда жаниб гӀемерго гӀодобе ккана. Гьедин букӀанигиха, гьезул къадар Дагъистаналда дагьлъун букӀаниги, кинго туберкулезалъул хӀалуцараб хӀал бугилан абизе кколаха жакъаги. Щайин абуни, гьелъие буго кӀиго гӀилла. ТӀоцебесеб, жиб-жиб соналъ туберкулезалъ унтулезул къадар дагьлъулеб букӀаниги, гьезда гьоркьор цӀикӀкӀунел руго гъол унтаралха жидер чорхолъ ругел туберкулезалъул гъол микробал, гьанже ругел дарабаз чӀвазе хвезаризе кӀоларел, гӀурус мацӀалъ абуни, лекарственно устойчивый туберкулезилан абула гъолдаха. Дарабазде дандечӀей гьабулел микробал ратулел руго туберкулезалъул гьел унтарал гӀадамазухъа. Унтарал дагьлъани щиб, гьезул унти захӀматаб бугони, дарабаз микробал хвезаризе кӀолареб унти бугони, гьел сахлъизаризеги захӀмалъулаха. Туберкулезалъул микробал цӀакъ кутакалда лъугӀизаризе захӀматал жал руго гъол, дарабазде ругьунлъулел руго гъол. Гьединлъидал къваригӀун руго цӀиял дараби. Дол микробазда жал жеги лъаларел. Амма цӀиял дараби рахъизе ккани, ургъизе ккани, гъол къватӀире риччазе ккани, Гъобги захӀматаб хӀалтӀи бугоха, гӀемер заман тӀад унеб хӀалтӀи буго, къваригӀунеб кинабго жо гьабизе кканани, гьелъиеги заманги хӀалтӀиги гӀемераб букӀинарищха. ЦӀиял рахъарал дарабиги руго, гъолги хӀалтӀизарулел руго. РукӀаниги, цинги гъол церегоялдаса нахъе хӀалтӀизарулел дарабазде гъол микробал дагьал ругьунлъунги руго. КӀиабилеб абуни, халкъалда гьоркьор гьал ахирисел соназда тӀаде цӀикӀкӀунел руго ВИЧ-инфекциялъ унтарал гӀадамалгиха. Гьел ккола жидер иммунитет абулеб, гьеб унтабаздаса черх цӀунулеб, унтабазде дандечӀей гьаби черхалъул загӀиплъарал гӀадамал. Иммунитет загӀиплъарал гӀадамал гъол хехго унтула туберкулезалъ, цогидазде дандеккун. Гьеле гьеб кӀиябго хӀужаялъ буго хӀалуцараб хӀал лъугьинабулеб, нахъеги цӀидасан тӀадеги цӀикӀкӀинадай туберкулезалъ гӀадамал унти абураб хӀинкъи ракӀалде ккезабулеб буго гьеб жалаз. Щибха гьабизе кколеб гьедин ккечӀого букӀине ккани? ТӀоцебесеб масъала бугоха туберкулезалъ унтарал гӀадамал гьеб унти цӀакъго захӀмалъизегӀан хутӀилалде хехго тӀатинаризе, хехго диагноз лъезе ва жиндир заманалда гьезие дараби гьаризе байбихьизе. Унтарал хехго тӀатинаруни, гьел хехго сахлъизаризеги кӀола, цогидазде унти бахинчӀогоги хутӀула. Цо-цо гӀадамал рукӀунха, гриппалъ унтун ругила, бронхит бугила, воспаление бугила абун, гӀемер заманалъ лечить гьарулел рукӀун гъол сах дараби гьарулелха. Гъол хъегӀулелги ругонани, гъозул тулеб жоги бугонани, кӀиго анкьалъ гьеб жо гьедин бугонани, гъозул гъоб тулеб жо босизе ккола, анализ гьабизе ккола гъолъулха. Лабораториялде, бактериологический лабораториялдеги кьун, гьагъаб мокроталда гьоркьоб гъоб туберкулезалъул палочка бугищали балагьизе ккола. Щайин абуни гъоб букӀине бегьула гъодинаб жоха. Цинги тӀоцебе раккарал гьагъал гъолъул признакал, цинги гъоб флюорография гьабилалде цебеги гъолтӀе дагьабниги щаклъи бугонани, цинги гьагъаб мокротаги босун гъолъул анализ гьабизе кколаха. Гъоба нагагь туберкулезный палочка батанани, гьеб жо хех гьабун, хутӀарал флюорографияги, рентгенги, томограммаги, кинабго жоги гьабун, диагноз хехго лъола. Гьединлъидал нижеца кидаго терапевтаздаги абула, нужер кӀиго-лъабго анкьалъ хъегӀулев, тулеб жоги бугев чи ватани, гьев чи туберкулез бугищали хал гьабизе ккола гьесул, анализалги гьаризе кколин абунха. Гьединлъидал жив-живас жинди-жиндир сахлъи цӀуниялъе хӀаракат бахъизе кколаха. Гьелъул цо бутӀа ккола лъагӀалида жаниб цо нухалъ гӀаги флюорография гьаби. Доб цебе заманаялъ гӀадин радиациялъул хӀинкъи гьечӀо гьанже ругел флюорография гьабулел аппаратазул. 80 нухалъ дагьлъизабун буго гьезул облучение. Гьедин жиб-жиб соналъ флюорографиялъ хал гьабулеб бугони, унти хехго тӀатуна ва сахлъизабизе бигьаго кӀола. Бащдаб лъагӀалида жаниб тӀубанго лъугӀизабизе кӀола гьеб жиндир заманалда тӀатинабураб диагноз лъураб унти. Амма гӀемер соназда жанир жиндир сахлъиялъул тӀалабго гьабичӀелги ратулел ругоха гӀадамал. Гьел унтараб мехалъ, гъозул гъоб унтиги тӀатинчӀунани, чамго соналъ гъоба унтиги бугунани, гьеб халат бахъунеб буго, захӀматаб хӀалалде кколеб буго ва гьеб сахлъизабизе ккани, гӀемерал дарабиги гьаризе ккола, гӀемераб заманги къваригӀуна гъол сахлъизаризе ккани, чамго соналъги гьабизе ккола гьезие лечение. Нилъер цо-цо гӀадамазул гӀадат буго гьеб унти бахчизе лъугьунеб. Лъалеб жо буго, лъиениги бокьилароха жив туберкулезалъ унтун вугилан рагӀизе, амма лъидаса бахчанигиха гьеб унти, врачаздаса гьеб бахчизе бегьизего бегьуларо. ГӀадамазда лъазе ккола туберкулезалъ кин унтулел, гьелъул хасиятал кинал ругел, гьелъие дару кин гьабизе кколеб, унтичӀого рукӀине ккани щиб гьабизе кколеб ва гьел гурел цогидалги суалал. Аллагьас киназего сахлъи кьеги, сах-саламат хутӀаги, гьеб туберкулезалъ унтиялдасаги киналго цӀунаги. 30-абилеб марталъ МахӀачхъалаялъул «Арафат» банкеталъул залалда тӀобитӀизе буго хьергедерил ифтар. Гьедин лъазабулеб буго районалъул пресс-хъулухъалъ. Байбихьи сагӀат 6-ялда. БежтӀа участокалда тӀобитӀана лъималазул поэзиялъул анкь. «Поэзия — чудесная страна» абураб цӀаралда гъоркь выставка хӀадурун букӀана районалъул администрациялъул кӀалгӀаялда. Лъималазул библиотекалда лъималазе рес щвана батӀи-батӀиял викториназда гӀахьаллъизе ва Сулейман Стальскиясул тӀахьазул выставка бихьизе. Библиотекалъул хӀалтӀухъабаз лъималазда бицана шагӀирасул гӀумрудул ва творчествоялъул хӀакъалъулъ. Жалго лъималаз цӀалана гьесул кучӀдулги. Гумбет районалъул Ингиш росулъа Шайхов ГӀабдулкъадировасухъе гьоболлъухъе щвана муниципалитеталъул бетӀер Гъалиб Гъалипов. Гьесул тӀубана 75 сон. 1991-абилеб соналъ ГӀабдулкъадиров бакълъулазул райкомалъул тӀоцебесеб секретарьлъун вукӀана. Гъалиповас гьесие гьарана щулияб сахлъи ва халатаб гӀумру. Гьединго араб анкьалъ районалъул нухмалъулев щвана ТӀадинхо росулъе ва дандечӀвана Дагъистаналъул жанисел ишазул министрлъун вукӀарав, хӀалхьиялда вугев генерал-майор ГӀали МухӀамадовгун. Дагъистан Республикалъул халкъияб лъай-кьеялъул хӀалтӀухъабазул профсоюзалъул нухмалъулев МухӀаммад ГӀамирадиновгун, сахлъи цӀуниялъул хӀаракатчи МуртазгӀали МухӀамадовгун ва ТӀадинхо росдал бигавул Мухтар-АхӀмад АхӀмадовгун. Муниципалитет цебетӀезабиялъул суалал рорхана гьез. Гъалиповасда цадахъ хӀалтӀулаб сапаралда гьединго вукӀана «Цогояб Россия» отделениялъул исполнительный секретарь Шамсудин Шамсудинов ва цогидал. Спорталъул гӀумруялдасан. Россиялъул бакӀаб атлетикалъул первенствоялда гӀарцул медаль щвана Дагъистаналдаса штангист Буйварсар Белиевасе. Европалъул первенствоялда гьесие щун букӀана лъабабилеб бакӀ, гьединго ккола Россиялъул кӀицӀул чемпионги. Къумторхъала районалъул Алмало росулъ 2011-абилеб, 2012-абилеб саназ гьарурал боксёразда гьоркьоб тӀубитӀараб Дагъистаналъул чемпионаталда Мусашайих ГӀазиевасул спортшколалдаса гӀолохъанал боксёралги гӀахьаллъана. Гьениб 80 килограмм цӀайиялда МухӀаммадрасул Запировас кӀиабилеб бакӀ босана ва гьев кубокалдалъунги, медалалдалъунги, грамоталдалъунги, гӀарцулаб шапакъаталдалъунги кӀодо гьавуна. Казбек районалъул гӀадатлъун лъугьун буго захӀматалъулъ тӀокӀлъи бихьизабурал ракӀалде щвезари мурадалда щибаб соналъ батӀи-батӀиял тадбирал тӀоритӀи. Гьедин тӀадехун рехсаразул цоявлъун кколеб Абубакар МухӀаммадрасулов ракӀалде щвезавиялда хурхун Дилим росдал гимназиялда тӀубитӀана волейболалъул турнир. Гьеб тӀубитӀиялъе Абубакарил гӀагарлъиялъги гьесул гьудул-гьалмагъзабазги квербакъана. Турниралда 12 команда гӀахьаллъана. ХӀалуцарал хӀаяздаса хадуб тӀоцебесеб бакӀалде лицеялъул команда бачӀана. КӀиабилебгун лъабабилеб бакӀазе Калинин аул росдал гьоркьохъеб школалъул ва Гунир росдал гимназиялъул командаби мустахӀикълъана. Призалъул бакӀал росарал командаби гьенир кӀодо гьаруна лъайкьеялъул управлениялъул медалаздалъунги, грамотабаздалъунги, спонсорзул рахъалдасан гӀарцулал шапакъатаздалъунги. КӀочон течӀо гьенир лъикӀ хӀарал цӀалдохъабиги. Гьелги призалъулал бакӀал росарал командабиго гӀадин кӀодо гьаруна. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.